Siasa nigo chiende kiwa asomuyiga bomuchango we kanisa yege Katoliki ya Kyoge yogo toka se ensemo ya Nyakoe meye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii ekero omurwanirire bwe kirogo kyobo governor se county ya Kisii wetera se kiama kia Jubilee Chris Obure abaga kubore munyibenseme yo komubwatsia aseganga yaye iri atkoreta amagendero ase county ya Kisii runoroboti omurikyo itomilred bomanya abaga kubwatia senchira yo wekiranu na tigatoigwe ari atwariganiretie amatuko emerongene na tatu oka atigaire iriobochorio bonene imense ya Kenya gokorekana abwasa barai ao bagendete kweyakira ekoko iriogochia koba ababui weni ochire seito wawiro kana ikina ene modaide nkole imeye county ya Kisii ribereraria siasa ase birogo ao nigo ligendete kwene kigwa ase abarai ao beakira ekoko ase kanisa ya Katoliki ya Kyoge ase ogochangia kugokora obwagachibye kanisa yo omayego yo oragwano yo kuboria kirogo kyobo governor kurwe county ya Kisii wetera ekiama gya Jubilee Chris Obure nani kuri tokulia abongo sabanga mota eribaga bali bakuligia ano sisi bagweta mwa bategerera mutabatebi itate tuchokora nuyo ndacyatebe kiyaye kiri mutatebe kiyaye ayebwe ko tikura cheka rwa ikiri nombo mwao ngeni ko nuru churaje okonyo mono omweli oye wa ketikura aso muntu bwigenete umuntu bwatere ko byokora okori binturuki utinira burunge ibitubiyetu byafya twisukubeka ibituo byetu byafya bitenene iribuya tugwata amaliyogo tugwata abanyagitari nande bari motivated bakanibya bari motivated bari indiribuya nabo nkwege nabo turakonye okeye namba y'abantu abo babusira urumo bwabo abarai ao nigo bairaribaga na koyakira ekoko gochiase abakristo be kanisa yo akawewetoriye nyama omudago nedere ezumoje iboni tengo banetera mangana enamba yakabere abange naba elasiane life ntaye tengo tora amaje ebiombe mabagere chimesa ntariko maeteri chimakani DJ to make sure chiwate facilities abana baita baisekena bamura maletera masomo era abana baitomba basagosoa ase chitari chingia cyo kwagacha omochi na rusia ba mama baito ebitono motwe bachire roche megongeko bahati botukona bagaso ase chinga kiecho nigo abaraya bwo basaba amaskani na kero monto koni chisera chiae ase omorembe kile tori chiko cha maskani heshima sio utumwa ekiara doranga gotianera na tore gotianera na bosa na ni mami bo okia na ndio lenga motokore daki tutangwanja tuskane gavana rero ekwanyora libaga ligia gakigwa kwana buya twagokire tokogenda emikutano ende ebintu byaturubana kwapanga emikutano buneye netabe kanisa watebya abantu ebirengereri byao nawe utiko bibungwa nkuna utareko bepatiane baminto chikura ngocha chire nande chiete tigakobeka siasa senkoro ora abase gwate kenkoro bosa ukwe yasaye onye taragwa kamabuta abomorai no beka chitai ibere yende kurubosio yende kurumaira toko Gingo reporter gata seni Kiandizi TV kuruaga iga constituency ya Kitutu Chache South ilitaliane Mildred Momanyi.